Okay. So if you want to design the mechanism, let's see. First of all, we do have three joints. I mean three link. Let's see. This is a base. See, this is a base. I say cam-following base. Cam-following base. This is a pin. I name it as cam-following pin, right? This is a cam. This is a cam. So if you want to create this mechanism, you see all these are linked, right? You see all these are linked. Right? So you want to connect all links together, right, to form a mechanism. See? Look at this one, you see. If you look at this one, you see our cam and base. The relation between cam and base. It will be rotation. Rotating joint or rotation, right? Cam and base, right? And anyway, base should be fixed, right? Yeah, the base should be fixed. Right. And pin and base. Pin and base. The pin and base, right? You have this one. If pin just move up and down, right? Just move up and down. In this case, you see, this one should have prismatic joint. This prismatic joint or sliding joint. Have to slide along this one, right? This one. Okay. If you add just only coincidence between the holes and the shaft, in that case, you see, if you add cylinder between hole and shaft and pin shaft, coincident, let's say, if you have this one coincident. Right? This one will be form cylindrical joint. Right? If you just assign only this coincident between hole and pin shaft, this one, I mean, coincident this one will be what? Cylindrical joint. But if you want this pin to be what? Fixed, will not rotate. I don't want this, if you see rotate. Cylindrical joint, this one is allowed to rotate, right? Sliding this one as well as rotate. If you don't want this hole and pin, you want pin to rotate. I don't want pin to rotate. So that if you fix this pin not to rotate, this one will be converted to sliding joint. How to obtain to make this pin not rotate with respect to this hole? You can assign many ways. For example, let's say you have plane here. This plane belongs to pin. And let's say this plane as well belongs to base. So you have plane here and plane here. If you make it parallel, that will be what? Force them not to rotate because you try to make this the plane. Let's see, you have this one. You have this plane and this plane. You see, similar. You look at this one. You see,
this plane, ZX plane, and this plane, right? For this one, ZX plane as well. You see, of this joint, right? If you make this plane and this plane is belong to this pin, and this plane belong to this base. If you make this plane and this plane parallel, so it means that you for them not to rotate, pin not to rotate with respect to this hole, right? That change that to cylinder, right? Okay. So in this case, you see, you have this one, you have rotating, you have fixed, you have prismatic joint. But anyway, it's not enough. You need see this link and this link have to have some relation as well, right? For example, this one, you look at this, you have point, the pin point here. You try to put pin to what? Coincident with this surface, right? Right? This the end point of pin, this one, right? So that if you have this one, if this pin, you force them to what? Coincident with surface of this cam. You can have this one, you see? Follow, you see? This one. See? See? This one. See? This also joint. This one also joint as well. So we call this, you see, this link and this link connect by joint. So this joint will be point and surface contact. Point and surface contact, right? This one. So you need surface of this one, of this cam. You have point, you can create point within this pin. And you need surface of the cam as well. You see this surface, you need surface of the cam, right? Okay? So that's a point, okay? So let's see, we do have some command. You study actually only part design, right? This one. You haven't studied generative shape design. In concerning about surface, we need this module, generative shape design. For example, let's say if I create this one, you create this one. Let's say it just any cam, just let's see. Just a simple cam. See. Okay. You have this cam. Just you want to get just only surface. In this case, you see, this is what we call boundary of this solid. It's not the surface yet. Okay? So look at this is a solid. You want to obtain surface, a whole surface, continuous surface along this edge of the cam. You need to extract surface. In that case, you see part design here, not support surface, right? We need to go to this module. We are in part design module, right? Solid design module. We just go into
generative shape design. This is a surface design. Okay. Okay. So now we are generative shape design. It's actually you will learn this one more, but in this at the moment I just want to show you some just only some command that necessary for the workshop. Okay. So this is a generative shape design is our surface modeling module, which are sometimes we use quite a lot actually if you are doing real products. Surface design we use quite a lot. Okay. So look at this one. Let's see. You want to extract this surface from this solid, right? So the command is here. We are in generative design, right? The command is here, extract. Command, extract this one. Okay, extract. Propagation type. I said I want tangential continuity, similar to extract in sketch, right? See, tangential continuity. I just select one of them. Okay, they extract all the surface that tangential continuity. Okay, so you have surface now. See, my system I set color yellow as a surface. Some of your system maybe if you use default it's like a gray color, very gray color. You see, I set my here. See, I said my surface is yellow color. Normally default we try to use yellow color. So if you don't set this one, default will be gray, dark gray color. Okay, I set yellow so that I can distinguish between the solid and surface. Okay, so you have this one, right? You have this one. So this is a surface now. Extract surface now. Okay, so that's the way to extract surface, right? If you bring in pin here, it's better to create point. See, you have this, right? This one, this one. You can create point there, or you can use 3D point anyway. If you create point there, you need to extract just only outside to sharp command, right? Okay, we have point. This point can be created by using this command as well. This is a 3D points attached to the end of this slide. Okay, so you can create point anyway inside 2D as well. Okay, so you have point there. So that's the thing that you want to do, right? So first of all, you need this one, and you need to create extract. This surface extract, right? Okay. So let's see if we bring in all the part. Let me show you all the part. Pin, cam, open. This one. This is a cam. This is my previous cam. You see why this one is not yellow. I told you, right? The previous I did this in this module, right? In this material, right? The previous one is yellow, right? This one not yellow, you see. Because I did this one when I did not set yellow. I said dark gray. You remember that one? Even though now you set in yellow, you still remember previously you created this one by that reference. Okay? Okay? So it shows that. So when you do work, when you submit your work, the property of this depend on
which system you are setting, you are setting, right? That one. Okay, so this one, because I did this long time ago on the other system, on previous version anyway. So this, you see, you have this surface. Okay. So this is a cam. I call cam follower cam. And you have this one. You see, this one, and you have surface extract. You see, this one extract. You see, this one. You have pin here, right? Pin here. I can also have base. Okay, this one. Okay, see this one. Base, right? I did not give you some of the dimension. I let you do it by yourself. For example, this one, the height. This one is center at the center, and this one. I did not give you the dimension. I mean the height of this one. Just do it by yourself. Okay. So in this case, I didn't give you any dimension. Okay. Okay. So we have some of these three components, right? If you want to create, assembly, we can start with assembly design. This one, right? Assembly design. This one. Let's look at this one. They are still in this one, right? Assembly design, but it's still in this part design, right? In this part design, right? Yeah, you can continue anyway. But I think sometimes you confused. If you want to, let's say, you don't want to have confusion, you just pass and assembly design here. Yeah, let's say I said test cam for this one, right? So first of all, I would like to import all these into this assembly, right? So we have cam base, right? And cam, follower cam, and pin as well, right? There's three. I would like to import just this one first. So we can do this one, okay? Right? Insert. We are in assembly, right? This one. Insert. Existing product, right? This one. You can, if you already have this one, right? You have this one already. You open this one, let's say. Right, open. You can bring in this one. See, just got it. Right? You don't have to search for. You just go to that one, select this automatic insert this one. Right? If you don't want to move, you just bring this one, like this one. Okay. First of all, I recommend you to fix one of them. I think this is the best mechanism for to be fixed. Okay, so look at this one. We already insert this one, right? We are in cam assembly level. So we want to fix this one. We just go to engineering connection and you have fix command here. Fix, and they're asking you which product, which part. I said this one. See, as usual, you have fixed this one. Fix cam follower base. Okay, you have this one. You want to this have an update. You can update this one. You see. Okay. Next, I would like to bring in cam
in convertible cam, right? Do the same. We already have cam here, right? Anyway, right? So I can do this one. Insert existing product, right? Actually, you can search. You can key in this one and search. Or you already open, right? So you want to bring in which one? Cam, right? This one. Select this one and select this. Boom. You bring in this one. Okay? Bring into this assembly file, right? Next, you just move this one. Want to move this one, rotate this one, right? Just want to rotate this a little bit, this one. Okay? Okay, so this one. Okay, next, I want to make this one as a level joint. Level joint, right? Level joint. You can do this one by using this revolve level command, this one. If you are using this one, you have to choose which pattern you're going to use. Alright, in this case, you choose this one. Just choose this one. Otherwise, yeah, I don't want. Let's say I can start with my user define. Okay. First of all, I using engineering connection this one, right? I said I want this pin, this sharp to be coincident with this hole, right? So I say coincident, right? So you have to choose this one, coincident, and select this one. The first one we move to the second one. The first choice, this one. I want to select this one, and the surface this one. So this one. So you have this one, right? Suddenly they change to cylinder, right? Cylindrical joint, you see. In that case, you see, if you assign just only this, it will be this joint is cylindrical. It means that it can be rotated as well as translate in this direction. Translate in this direction as well as rotate as well. In that case, but if I don't want them to be translated in this direction. เราไม่ต้องการให้มันวิ่งตามแนวนี้นะ Okay. Look at this one. If you see now, if this cylindrical, it can be moving in this direction as well as this one, right? If I don't want them to move in this direction, you just assign this surface and the other surface here to be coincident. It means that you did not allow this one. You change to rotation, right? Okay. แล้วคุณต้องเข้าใจนี้ก่อนคุณถึงจะเลือกแพทเทิร์นในพวกนั้นได้ Okay, I want to add one more. Consider this one, this space and this space, right? Okay. Now it change to railroad joint. See, all these two joints are driving joint, right? Okay, you have this one. You want to check for contact, for crash or not? Yeah. บอกก่อนนะ I tell you something. When you do this assembly design, if you have crash, มันมี crash นะ ปกติ crash ที่หนึ่งก็1 เกรดนะเมื่อเรามี let's say if we have 3 problems. First problem, I said, okay, you have crash. Give you 1 เกรด สมมติคุณได้ A ผมให้เหลือ B นะพออันที่ 2 A เหลือ C เลยหันขึ้นเพราะ crash is very important. We don't allow any crash in your design. Okay, you have this one. Let me move this one a little bit. So you keep my original anyway. Okay, so you have revolve here.
You have sharp pin, these fixed, these level loop joint between these two, right? Level loop joint. Next, I want to insert pin here, right? I bring in pin. We are in assembly, right? We want to invert pin, right? We go to this one and insert existing product, right? I said I have pin there. Otherwise, you can search. You have in there. Just select this one. Select this one. Automatic is bringing you this one, right? See, you have this one. Look at this one. You see, all the plane. This plane is belong to this one. You see. As I showed you previously, you have this pin, right? You have this pin and plane. You have all this plane is belong to this pin, and in this space, right? This space, all this plane belong to this place, right? This space. See? You see this one. Okay. Next. I want to assign this one, right? Let's see. Set alignment between this and this one, right? Okay, let's do again for this one. Engineering connection, coincident. This sharp, right? This sharp and this hole. This hole. Right? To be coincident, nice coincident, right? You see, it means that you still can have. You see, you have joint there. You can move this one along this one, right? Okay. This is critical, right? Next, I want to be this pin and this base. The joint between this pin and this base to be prismatic joint. I can do that by set parallel. This one, and this one will be parallel anyway, right? Okay. Parallel here we don't have parallel here, right? We have contact, we have coincident, we have offset, right? We have some more command, just 3 point here. Our command, this one is parallel, this one. Parallel. Which one? I want this one and this one to be parallel. See? Parallel. Okay, now it changed to prismatic joint, you see? Automatic change to prismatic joint. From cylindrical previously, right? Now it changed to prismatic joint. Okay? We have this one. Going to check for crash? Yes. Okay. I can move this one now. Still have, you see, because prismatic joint, right? This one is it's allowed to sliding around this one, right? But you cannot rotate. You see, you cannot rotate. No way, because you already set the constraint. Okay. So we have this joint. Actually, we have 3 joints, right? In this case, look at this one. We have a fixed joint. We have a revolve level joint between this and this. We have this one and this one, pin and base to be prismatic joint, right? And you want to connect all these link together, you need another joint. In this case, I want point and surface joint. This one you see can here. The surface is inside here, right? Extract this one, right? Okay. So let me assign more. I want to assign more connection. Okay. I can look at this one. You have this one as you see. Revolve, cylinder, prismatic, spherical, universal, right? It goes inside to this one. You have some more. See, our is this one
point and surface, right? Point and surface, right? This one. See, point and surface. So in this case, I said point and surface. Point and surface. They're asking for point. Which one? I said this point. Surface. If you want to select this surface, you see, if you select this one, it's not the surface that we want. You need to have this surface. Sometimes it's better to you don't want to mistake. You just select this one. It's possible as well. Select this one because you know that this is not also possible. Okay, so this one is a point surface, right? This one, yes. Okay, okay. The offset a little bit. If you want upgrade, you have this one. See? Okay. So now it's complete actually for assembly, right? You can test this one by just moving this one. No, just move this one. Let's see. You see, we have this one. See? You see? You can test by this one. If you say you just want just only assembly, this one finished already. Okay? Make sure that your mechanism is no crash. You want to check is any crash. Let's say I want to check is any crash for this one, for this. The command crash is this one. There are two actually. Use this one. Interference checks. Interference check. Don't forget. It's very important anyway. Okay. Look at this one. Say interference checks. They say you want to check between all the components? Yes. Between all of them. Okay. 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 No interference. If interference is, they show list of crash. Okay. In this case, no. Okay. So it's okay. You're safe now. Okay. Okay. So that assembly. Next, I need using all the joints. All these joints are passive joint. Right? All these joints are passive joint. You see, you move this one. You mean that you add actuator there manually, right? Right? Add actuator there to try to make this as a control joint, right? Right? But anyway, if you want to add the command or control, you need to add a constraint in one of these joints. In this case, I want to add my power at level joint here. At level joint. Say, for example, I attach my motor here. It means that I add command for this one, right? In this case, I can do this one by, let's see, you have this one, right? Level joint. You need to add more constraint, right? In this case, you have only coincident this one, this coincident this, and coincident that, this one, right? This one as well, surface, right? Face, this face, and this face, right? This face, right? This face, right? Next, you have to add more. You have to add more. This one is already locked, you see? You have to add more. The joint that you already create. You want to add more. You have to unlock first, right? Unlock. What constraint you gonna add this one? Say if you attach motor, it means you add what angle, right? Command angle, right? We command angle. So in this case, you see we need to command angle. It means that angle is the movement, right? We have to add this one. You see we have three of these. We have angle there. This angle, right? Boom. See? Angle, they're asking for angle, right?
I can assign this one. Let's see. I can assign this one. This plane, angle of this plane, right? This one. Oh, sorry. ถ้าคุณเลือกผิดนะ you can create selection, right? I want to this one, this plane. Let's see. This plane. And the other one, I can use this plane because this one, if this one fixed, this one also fixed, right? Right? So I can add this plane. I can select this plane. Okay. So this one is 153 between this and this one, right? Okay. And unset it means minimum, and maximum is unset, so it can be rotated any amounts anyway. You want this constraint to be what? Control, right? You have to change this one from driving to control. Change this one to control, right? So this one is motor attached. This one you just what? Command and go this one. Okay. So this one you see all green. All green is mean safe, right? All green as well. So okay, this one. Okay. So this one you have this as one command there, right? See. Next, this one can be an assembly anyway. But if you want to do simulation, you need this one, this module, mechanical system module. I just try to explain slowly because just review for you as well. Because all these I already explained last week anyway. Okay, mechanical system design. This one. Okay. So you have mechanical system design. Right now in module. Mechanical system design and assembly design module is different only this one. Mechanical system design. This one. The command based on the mechanical system design. Otherwise is a assembly. Similar assembly. Okay. So look at this one. Mechanical system design. Right. Next, first of all, you need to create title, mechanical name. Create title, you create this one, right? Mechanical representation, right? Mechanism representation is something like similar to mechanical name. Similar. Okay, you just create name first. You look at this one, they create the mechanism here. See? I said mechanism. Follower. Let me set this one. Okay, so you have this one name here over there. See? Over there you have names of this mechanism that you try to simulate, right? Next, as I mentioned last week, right? You try to solve non-linear equation actually. Like this one, you have to check the mechanism manager is like a check the equation, right? In this case, you see we have number of command 1. Look at this one. You see inside this one mechanism that you create, right? They get command there. Command this one is created automatically because they retrieve or extract what command that you just add into this one and put in this one, right? That's a command, right? So in this case, you have 4 equations in this case. If you don't want some of this equation, you can get rid of it. And see and update status. You see, one command, you need 3 more equations, right? If you add this one, boom, update. See, no more equation need. One command, okay, collect it, right? You can see command angle, right? This one, you see, you check this one, command.
See, you see command, revolve command. If you uncheck this one, update this one, 0. You see, and you need one more equation, right? Right? That's a command, right? I check this one, update this one. Okay, it's 0. Okay, so it's okay, ready in this case, right? Okay, so once you have this one, everything okay. You already check from mechanism manager. Okay, you can do mechanism. You can use mechanism player. This one, right? Mechanism player. So this is a command. You see this one. You see, right? If you want to set the angle, lower limit and upper limit. Let's say this one 70 to, let's say this is 70, right? 50, let's say 50, let's say 50. Minimum I want 50 and maximum I want 150. 50 to 150, let's say. Okay, I can go back to this one, revolution this one. Okay, and double click this one. You see the angle here, unset, right? You see, unset minimum. My minimum is 50, let's say. Okay, maximum will be 150, 160, let's say. 70, right? 70. Okay, 50 to 170, right? Okay, you change, already changed this one, right? So you can see now, mechanism prayer. You see 50 and 170 appear here. So you just move this one. Okay. If you want to increase boundary, you can also do that as well. Just go to this revolve, double join this one and change this one. You can back to unset if you want. You can back to unset. Unset. In this case, I want unset this one. Okay. This one. And look at this one. You see, now it's set some number. It sets some number, so you have many levels. See. Okay. Reset. If you set reset it back to original position. Reset in the original position in position that you do assembly. Okay. Okay. I give you to try anyway. First of all, you need to create surface for this one. I told you, right? You need to design. Model all these joints previously before you come into the class. This some skill test as well. Thì bốn hả? Con hộp hả? Green.
จินเทาชวนินทร์ณัฐพลพระราธรทำไปด้วยไม่ต้องมานั่งดูเพราะคนที่ผมเรียกว่าอาซินนันทิตเนสายเด่นวรรณพลอนุวิทย์คุณภาคุณยภาคุณนวัดคุณนวัดเป็นนี้ up to limit สี่คำนะเป็นพิชาพกพลพกวนนท์พัทรมนภูรีเมธาวินรณกรสรวิทย์ศิปกรเนี่ย เลือกอย่างเงี้ยใช่ไหม coincident ชาร์ปนี้กับโฮรูนะฮะชาร์ป center of ชาร์ปกับ center of hole แล้วก็ parallel ระหว่างอะไรเพลงนี้เลือกเพลงหนึ่งเลยแหละเพลงนี้กับเพลงนี้เพลงนี้ของ this bass this pen for this pin โอเค เขาเป็น point surface ฮะ point surface point surface okay can you have your point there point surface ใช่ไหมก็คือเลือกคำสั่งคุณเลือกคำสั่ง point surface มันก็จะขึ้นมาถามว่า point ไหนกับ surface คุณต้องเป็น extract ใช่ไหมถ้าคุณเลือกจริงๆคุณเลือกเนี่ย point surface เนี่ยคุณเลือกทั้งขอบที่คุณ extract ใช่ไหมถ้าคุณไม่มี surface เนี่ยคุณเลือกอันเดียวมันจะเจออันเดียวก็ทำได้เหมือนกันนะแต่มันวิ่งแค่อันเดียวมันจะกระโดดนั่นเลยเพราะฉะนั้นที่มีพยายามทำให้คุณรู้ว่าอะไรฮะในแคนตัวนี้ใช่ไหมเรามี extract ตัวนี้มาใช่ไหมนะถ้าคุณไม่มีตัวนี้คุณเลือกผิวที่นี่นะของแคนเนี่ยนะก็ได้นะแต่มันจะเลือกแค่ผิวเดียวตรงนี้แล้วพอคุณทำปุ๊บมันจะกระโดดจะขึ้นเลย
ว่าทำใน solid ก่อนสมมติว่าคุณมี solid ประมาณนี้สมมตินะทำไมผมต้องทำนี้มันจะได้มีหลายๆ surface มันจะได้ถูกใช่ไหมเนี่ยถ้าปกติสมมติว่าเยอะๆนะอันนี้เหมือนอันนี้เป็น solid right we are in solid right มันเหมือนกับเป็น surface นี่เหมือนกันคล้ายๆกันนะจริงๆนะถ้าสมมติคุณต้องการแค่ surface เดียวคุณไม่ต้องสร้าง surface ใหม่คุณสามารถเลือก surface ของ solid นี้ได้ใช่ไหม point surface อันนี้เราต้องการทั้งอันใช่ไหมพอเราต้องการทั้งอันมันต้องเป็นการ create surface เฉพาะของมันโดยที่เอา surface ตัวนี้ surface ที่เหลือมาต่อกันนะเราก็เลือกอะไรเราก็ตอนนี้เราอยู่ใน part design ไหมคุณต้องไปอยู่ที่ surface design ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอยู่ใน part design แล้วก็อยู่ใน surface design ก็คือ generative shape design ตัวนี้ปึ้งเข้าไปปุ๊บแล้วยังอยู่ในนี้เห็นไหมแต่คำสั่งเราที่เรียกว่า generative shape design ใช่ไหมแล้วเราก็ extract surface โดยใช้ตัวนี้คำสั่งนี้ extract ใช่ไหมวิธีการใช้เหมือนกับ extract sketch profile ใน 2D sketch คล้ายๆกันเลย extract this one I want more than one surface right we can use propagation type tangent community แล้วเรื่องนี้พวกอันไหนที่เจอ tangent ก็เลือกไปหมดเลยปุ๊บมาเจอทั้งหมดเลยโอเคไม่ได้ surface เนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ในชื่อนี้ extractใช่ไหมตอนที่เราเลือกตัวเนี้ยเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ย look at this one you see you have this one right ตอนเนี้ยถ้าเราเลือกเนี่ยนะเราเลือก extract ตรงนี้ใช่ไหม point and extract โอเคไม่ใช่หรอก
ก็เปลี่ยนหลอดไฟ ไม่หรอกครับ เปลี่ยนตำแหน่งของหลอดไฟเดี๋ยวเพิ่งทำเดี๋ยวโม่เนี่ยแล้วไม่ได้แล้วหลอดไฟมันจะมีสองหลอดทั้งหมดเนี่ยออบเจกต์มี2หลอดเปลี่ยนมุมหลอดไฟได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยรู้จักคลิกกันดูแล้วกัน ถ้าผมมีวิธีแบบให้แบบมันไม่สะท้อน ไม่มีมันก็มีอยู่ที่หลอดไฟไม่มีหลอดไฟมองไม่เห็นละใช่ป่ะใช่ไหมถ้าไม่ก็เปลี่ยน เปลี่ยนนี่ไป เที่ยวได้ เปลี่ยนนี่ไปเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนพวกเนี้ยดิสเพย์นี่ก็ได้ใช่ไหมเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยแอมเบียนเนี่ยนะแต่ว่าผมสอนให้เพื่อนๆผมสอนนะเดี๋ยวคุณมั่วไปมั่วมาแล้วเดี๋ยวกลับคืนมันไม่ได้เดี๋ยวคุณเสียเวลาคุณมาจับมาหมุนดูแล้วกัน ถ้าจะเป็นเชื่อในกลุ่มนะผมคิดว่าคงเติมได้นะโอเคทำได้ไหมลองดีมันเป็นยังไงทำได้ไหมFor mini project, this one, if I don't try to make it's my intention to give all the like a blur version อันนี้เป็นความตั้งใจของผมนะจริงๆให้เบลอเพราะคุณจะได้ดีไซน์จริงๆมันปรับมัน you need to adjust dimension จริงๆแต่ว่าให้แต่คร่าวๆนั่นเองคร่าวๆแต่ถึงแม้เดี๋ยวผมจะหาชัดเอาชัดลงให้ก็ได้แต่เอาตัวนี้ไปก่อนแต่ถึงชัด if I give you the very precise one also some of the dimension you need to modify by yourself as well some dimension บางทีที่มันปรากฏอยู่เนี่ยนะบางทีมันประกอบไม่ได้ที่ผมถามนะ adjust เลย feel free to adjust โอเคเพราะของจริงเวลาทำงานจริงก็ต้องอย่างเนี้ยใช่ไหมแล้วผมก็เช็ค by อะไร interference หรือ crash หรือเปล่าเดี๋ยวใส่เวอร์ชันชัดแต่ยังไม่ใส่ตอนนี้นะ3D พอยใช้ไหม 3D พอย พอยก็ได้คือพอยก็ได้หรือพอยในถ้าพอยในพินถ้าพอยในพินถ้าพอยใน 2D sketch นะคุณจะต้องคุณต้องทำ2 sketch หรือว่าถ้าคุณเขียนพินแล้วมีพอยด้วยเวลาคุณโรเตทคุณต้องเลือก extract แบบนี้ก่อนนะฮะเพราะถ้าเป็นอันนึงถ้าคุณเลือกทั้ง sketch เนี่ยมันเจอพอยมันไม่ได้ละอันนี้เป็นเบสิกเนี่ยYou see,
you want, for this one, you want to create point here. Say there are two ways to do it anyway. One thing that when you create this one, you have point there. Or in this case, I can integrate just a pin there, right? I get 3D point. 3D point at that one. Okay. อันนี้อาจจะง่ายกว่า 3D point ที่แตะตรงนี้นะทีนี้บางทีแตะตรงนี้นะคุณดูดิบางทีไปหาจุดตรงนี้ไม่ได้นะใช้ 3D point นี่นะที่ 3D point แตะตรงนี้เนี่ยใช่ไหมบางทีมันไม่สะดวกนึกออกมันไม่จบไม่เจอใน2 มิติเนี่ยคุณใส่พอยต์ไปแล้วอันนี้พอยต์ตัวเนี้ยไปอะไร snap กับจุดนั้นก็ได้อาจจะเร็วอาจจะดีมากเพราะเราต้องการตำแหน่งตัวเดียวที่ไหนวิธีพอยถ้าคุณไม่อยากให้มันแสดงออกนะพอคุณเลือกเองไม่เคยซึ่งเสร็จแล้วคุณไปหายมันได้นะหายไม่ได้มันก็ทำงานได้ Okay. The other joint is we call screw joint. This one is screw joint. อันนี้ส่งนี่ It look like a cylindrical joint. Right? This one. See, it means that this joint is a screw joint, right? They have to link this. Let's say link 1 and this link 2, right? Okay. And link 1 and link 2 connect by screw joint. Look at this one. If you have this one, this one can be moved around this one, as well as rotate this one, right? In that case, it's a charm. If you have 2 degree of freedom, let's say 2 degree of freedom, it means that this one can be moved along this one, right? See, this one, and rotate as well. See, หมุนได้ด้วยไหมเห็นปะใช่ไหมฮะ It's similar to
cylindrical joint. A cylindrical joint have 2 degree of freedom. Right? Cylindrical joint have 2 degree of freedom. But this one screw joint has only 1 degree of freedom. It means that you need to have some relationship between D. You have some relationship between D and theta. D and theta, right? ระยะทางเนี้ย and theta, which we call pitch. Pitch. Pitch is mean that the distance can be the traveling distance per revolution. Pitch. Distance per revolution. Right? ระยะทาง P ก็ได้ pitch P. P is equal to distance traveling distance per revolution. That we call pitch. ระยะทาง pitch. And if we have this relationship, we'll reduce into 1 degree of freedom anyway, right? We have theta and D have some relationship based on pitch, right? Okay. That's the main thing for screw joint. Anyway, if you want to draw a screw, this one. Let's say you want to draw a screw here. That we can do this by solid model. Solid command, part design, as well as generative shape design. You can do both of them by using part design command or generative shape design command. But anyway, the way to create this one, you see, if you use part design, we use rip command. Rip command means that you have center line, you have cross section, and you rip the cross section along the center line. This one. So you have this one, right? In this case, if we have this curve, this one, center curve. See, we have this curve, this one. Right? Curve. We call it helix curve. Right, helix curve. So if we can create helix curve, and we have cross section as well. We have cross section slice along that helix curve to form thread this one. Right? Okay. Helix curve. To create helix curve, you need generative shape design command. Inside part design, we don't have helix curve. So we need to generate helix curve by using generative shape design. Okay? So let me show you. Let's see. If I want to create some reed screw, I can start with part design. I said. This screw. Okay, so look at this one. You see, we are in part design, right? We want to create a helix curve first, right? So in that case, I can create a start point. Start point of the helix curve inside this solid. Okay, you can create start point from surface also. Okay, right? Let me create from this one. Let's see. Let me add point there, some point. Let me add dimension.
right? This one is, let's say 40. Let's say 40. That's the point, right? Start point of my Hilly curve. Okay, so we are in solid, right? As I mentioned, inside solid or part design, we don't have Hilly curve command. We have to go to what? Generative shape design command, right? So we switch from solid to generative shape design. We just switch to this module. See, everything is same. See, now we are in generative shape design module. เอาคุณกรณาดูนะจริงนะ generative shape design module, this one, right? Okay. How to create Hilly curve? You have command here. You see, don't have Hilly curve here. Most of these commands we are used quite often. Often use this one. There's some as well inside that not that often, right? We have this one wireframe, this one. We do have this one Hilly curve. Inside this curve, you see, essential one. You see, just only spine curve, right? You want more like a curve, you have to go to wireframe. You have more of them, many or more of them. Hilly curve, this one. Okay, Hilly curve. They ask you now. See, there are many types. You can input pitch, revolution, or you can create height and pitch. height คือความยาวของเกียร์นะฮะและจำนวน pitch เท่าไหร่ใช่ไหม height and revolution you can use this one to divide and to obtain pitch. Okay, let's say if I'm using this one pitch and revolution, right? Let's see this one. See how many what is the dimension of pitch? Let's say I put 10. It means that one revolution is traveling 10. Okay? How many revolution that you want? Let's say you put 10. 10 revolution, right? Start point, asking for start point, you see? I say this one, my start point. Right, this one. Axis of rotation. In this case, I can use this one. I say, okay, I can use set direction this one. So I use set direction this one. See, you have this one. You create automatic this one, right? Let's say pitch is too small. I change this one to 30. Okay, I can be with this one. See, this one is small, right? This one. You can change number of revolution as well. Okay, or you can use another type of the method. This one pitch and revolution, right? This one. Okay, so we have this one. Let's say we have this one. Now we have Hilly curve. Right? Okay. In this case, you see this Hilly curve that we use in surface generative shape design. If you want to go back to solid, we just call switch to part design. Switch to part design. Now we are in part design. And Hilly curve still there. You see this one, right? Next, I want to create a cross section. Right? So that cross section will be what? Revolve or will ellipse along this curve, right? I want to create cross section. This one. I use plane command. Which one? Normal to curve. เราเคยทำมาแล้ว normal to curve. Curve ไหน curve this one. The default is the middle of the center curve. I want to change. I want to this one. Okay, this one. Okay, so we have plane there. Okay, plane. Right. Next, I want to create a cross section. This one, right? I use this plane, right?
this one. I do not. I need plane. Boom. The origin is here, right? I want H to this one. If I want to change my origin to this one, I can modify by this one. Origin, this one, right? Origin. I can use what? Projection point. Select point by projection. Projection, this one, right? This one. Yeah, projection, this one. Because we don't have point there. Okay, so now we move origin to this origin. Okay, let's see. Let me just draw a circle. Draw a circle. Just a circle. Right? Okay. My cross section just a circle. Right? Next, I want to generate this part by using rip command. This one, rip. Right? Rips. They're asking for profile. My profile is circle, right? This one. My center curve, this one. See, you have this one. Okay. It looks like a spring, right? See? Spring, right? Okay. So, but next, if I don't want circle. You see, when you do rips, this one, the curve is perpendicular to that center. ตั้งฉากตลอด If I change my cross section, let me delete this one. Okay. Let me delete this one. Let me change this one. Let me get this one. I change this one from I'm using this center rectangular, let's say. Let's see this one. See, I have this one. My rectangular, this one, right? Okay, I just show the curve this one. Okay, my rectangular, this one. See, I want to rip this command. Rips, do that. Rips, profile, this one, right? Center curve, this one, right? My pattern is this one, you see, with the reason. มันเป็นอย่างนี้ See? This is not what we want. ใช่ป่ะ What we want is this one. Not this one. Because it's perpendicular to the unit curve. See? Perpendicular to the unit curve. Default is perpendicular to the unit curve. I want this one. Right? How can we solve this one? Right? Rip command. You have these three options, this one. The other one that we have to use is pulling direction. I want to pulling direction along this one. Direction this one. And direction is the direction is set. So in that case, we need set this one. Pulling direction, which direction? Along set direction. See, now you have this one. This is the one you want, right? Okay. See, you have this one. You can create a chart later on if you want. Right? See, I can create a chart later.
this one. Sometimes the truth profile can be different บางทีมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็มีนะถ้าเป็น pseudo ก็มีแล้วแต่ you have to check okay this one during the design สมมติถ้าคุณไปออกแบบจริงๆนะใช้งานจริงๆนะ when we draw this one you see actually you have this one right and inside this one also you need to have slot as well ข้างในต้องมีรูด้วยนะใช่ไหมถ้าเป็น ball screw นะ you have use ball screw inside this one is a ball อยู่ข้างในเนี่ยเป็น ball หมดเลยบอกมันจะลื่นมาก when we do design เราแค่ทำให้มันนะฮะเท่าพิชเท่านั้นเองเดมิเตอร์พอแล้วก็วิ่งไปนะจะได้ไม่มี crash เพราะเวลาพวกนี้เราใช้สั่งซื้อเราไม่ทำเองนะเพราะว่าทำเองชิ้นหนึ่งอะไรถูกแพงมาก normally we select from catalog right? But it's our intention to do simulation by mechanism, our mechanism. But the real thing, we purchase. But when we purchase, you have to select dimension. You have to select pitch, ระยะ dimension แล้วก็ pitch แล้วก็ความยาวจากแคตตาล็อกซื้อมาแล้วก็สั่งมาแล้วเป็นชุดเลยIf you are using more screw, it's cost you at least 8,000 baht. And they have many grade. มีหลายเกรดนะมีหลายเกรด It's based on precision because sometimes you don't want backlash. บางทีก็ก่อนนี่ใบรุ่นไม่ดีนะไอ้ลูกปืนไม่ดีมันจะกระจับนิดหน่อยนะก็หลายเกรดหลายราคาIf we design a machine that we want to maintain 5 micron, this one maybe cost you 20,000 baht instead of 8,000 baht. There are many grades. Depend on the precision you select. ถ้าเราดีไซน์พวกนี้นะบางทีโอ้โหทำหลายอย่างจอยเจออะไรพวกนี้นะบางทีเราสั่งมีร้านหนึ่งที่เรียกร้านมิซูบิยะสั่งได้เลยสั่งมีเป็นแคตตาล็อกเลยนะฮะไม่ต้องไปสร้างเองสิ่งที่สร้างเลยพวกอะไรลิงก์พวกแมคแคนิซึมโอเค So in this case if you want to do this one you have two component right this one let me show I have this one. I create this screw, let's say. I create this one. See? I create this one. My helix curve is the 30 millimeter pitch revolution 20 revolution, right? For this one. Okay, so I have this one. Okay, the truth is like this, just simple one.
have big shaft anyway. Okay. And the other one is I create this one. This one bearing. This one. Just get simple one. Just cylinder ผมใส่แค่นี้ไอ้รัศมีตัวนี้ this diameter should be equal to this one the outside of this one อันเนี้ยถ้าไม่ให้ crash นะ this one this has to be at least equal to this diameter this one okay so you have this one and this one okay and you can insert that together and okay so in this case look at this one if I'm doing this one screw joint right the command this one is this one I try to fix this one you see fix the bearing and move the screw this one right okay this one we need only you see we need only two joints in this case right two joints in this case เห็นไหมดูให้ดีก็คือ our screw bearing this one fixed เห็นไหม this one fixed เห็นไหมอันนี้ fixed แล้วจากนั้น this one and this one we need screw joint if you look at the screw joint here see there's many at least four in this case right? This one. Look at this one the offset the first one offset right between this face and this face you see because move right this one right offset this one and this one it's like a one video figure anyway this one right look at this one see this face and this face right the other one coincident is because it rotate right slide around this one so coincident between this axis and this axis right ชาร์ปของนี้กับชาร์ปนี้บนบิ๊กเลยใช่ปะแกนหมุนมุมหมุน because it rotate this one right so you have angle here hinge or angle right this one in this case you have plane you can assign plane here in this plane of this joint of this link another plane here for this bearing right and this one axis of rotation ก็ axis ของอะไรฮะของแกนนี้นะฮะอย่าลืม right this one เครื่องนั้นไม่ช้าเลย this one see hinge this one is plane this mean this one plane rotate right plane แล้วแต่อันนี้ก็ this one you see plane this one right this one ใช่พอเรื่องไฟ right and y z plane you see you try to choose the same y z okay y z of this bearing okay and axis rotation this one will be the axis of this one axis of this one so that for hinge ก็คือมันหมุนแล้วเป็นบานพับนะ and coupling ก็คือเนื่องจากทับ
coupling is mean that you have relation between distance and angle ใช่ไหม distance กับ angle distance offset ก็ distance คือตรงเนี้ย distance right angle คือตัวหมุนbetween this offset กับ hinge ใช่ไหมcoupling between offset กับ hinge ใช่ป่ะ hinge คือหมุน offset คือ distance เห็นไหมฮะมัน coupling ตัวนี้ก็จะมีออกมาตัวนี้เห็นไหม offset กับ hinge ถ้าคุณใส่นี่ออกมันจะขึ้นแบบนี้ให้เลยถ้าไม่ขึ้นมาผมก็เลือกออกแต่ปกติจะให้ขึ้นมานะ Look at this one offset had to be controlled เห็นไหมต้องมี control joy เห็นไหม hinge ก็ต้องมี control ถ้าคุณไม่มีตรงนี้แต่ว่าคุณมี2มีเดียวพี่น้องแต่ถ้ามีตรงนี้2นั้นลดเหลือ1พี่น้องอัตโนมัติ Okay, so you have coupling here. You can put ratio here. 30 millimeter, 1 revolution. 360 องศาเครื่องที่ 1 pitch พอดีเมื่อกี้ผมดีไซน์ pitch ไว้ 30แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปใช่ไหมนะอันนี้คือ coupling between อันนี้กับอันนี้นะ relation แค่นี้เองนะฮะ Okay, the 360 degree. That's all you need to do. Okay. Now, like that, you see, you have this one. You can create mechanism in this one as well. Okay. ลองดูนะ เพราะอันนี้คุณต้องใช้ตอน leveling device เนี่ยอันนี้ screw เห็นไหมถ้าดูจากนี้นะถ้า if I want to rotate this one นะ my input is rotation here you can have this one you just rotate this one หมุนเนี่ยไหม so that this one เหมือนกันเลยเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ย right this one เหมือนกับ sharp this one เหมือนกับ bearing ใช่ไหม this one เหมือนกับ sharp this one เหมือนกับ bearing right this between this one and this has to be screw joint เพราะอันนี้หมุนนี่อันนี้ขยับใช่ไหม if you rotate this one rotate this knob มันก็ขยับอันนี้ให้ใช่ไหมขยับอันนี้ให้and this one you need to add revolution screw joint this one between this link and this link okay. เดี๋ยวทำให้ดูเราสร้างtry ผมจะอย่างนี้อยู่สมมติว่าจะสร้างมันนะ I just import
can import a screw shaft here. Insert existing product. Let me use this one. Let me use this one. Okay, so we are here. We don't want to fix this one. We want to fix the other part. Okay. Next we import bearing. Insert. Just bearing this one. Okay, we have bearing here. See? Okay. So look at this one. So you have two of them. Right? First of all, I want to fix this one. You can fix this one, and this one will also possible, right? This can fix this one. Let's see. And fix this one. Which one? Fix this one. See, you have this one fixed. Right? Fix. Okay. See. Next, I want to assign screw joint here, right? Okay, so you have this one, screw joint. I can use template, yeah. Any connection? Look at this one. Use screw joint. Screw. เลือก screw นี่ก็ได้ screw. Boom. You can be 4 of them. You see, right? 4 of them. See. First of all, control. You see, offset between this one. Select this one. Between this one. I want this one and this one, right? There's offset one. So control, right? Next, hinge, the angle, right? I can use this one, hinge, of this one and this one, right? Axis, this one, axis, this one, okay? Okay, hinge. Right? Compound, couple, compound, this one. It's automatic, you see, automatic. Offset and hinge, select, right? And coincident, this one. You have ratio here, we have changed later. Coincident กับชาร์ปสองอันใช่ไหม Coincident, this one. Use this one and this one. Okay, see? And this compound or couple, you see translation. I want to change this one to 30, right? And rotation 360 degree. 360 degree. Okay? Okay, this one. Okay. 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 It's green or green. Okay. Want to check cash? Yeah. See? Okay. So you have this one already. You can test. Let's say you want, because you look at this one. I can bring this one, attach to this one, and rotate this one. You see? I rotate this one. You see? So it means that's okay, possible, right? This one, right? Okay. Next, I want to create mechanism. Mechanism, right? If you want just doing the assembly, just all assembly. If you want to do animation, simulation, you have to go to mechanical system design. Okay. And you need 3 commands that you need to follow. This one, you see. First of all, set the mechanism name. Right? Let me use the default. That's okay. Right? And look at this one. Inside this one, you have already command there. You see, 2 commands. You see.
นะแล้ว command มีสองตัวใช่ไหม screw ใช่ไหม offset กับและ angle ใช่ไหม two command there okay automatic they know right next we check equation right see mechanism manager see you have this one two command and 0 below actually in this case you have two command if you use this one it means that you need to obtain two input right you need to be two input right but anyway I don't want that one I just want look at this one you see at the screw joint this one sorry see we have length and angle right ใช่ไหมฮะนี่สองอันเลยเห็นไหม length angle I want angle to be command length will be use equation right see angle now if you update this one you see one input only right automatic they know because screw already have a ratio right okay so you have this one just analyze the angle this one you see angle see if let's say you want to use the instead of angle I want to provide length also possible you see this one length now length you see length นี่ระยะทางนี่เป็น length นะซึ่งจริงๆเราไม่ได้ทำนะไม่ทำอย่างนี้นะ okay but anyway if you want to use both of them you want to use both of them screw right you want to use both of them now you have two command see look at this one now it's two command you see two command see you can obtain this one the bottom one also change you see ตำแหน่งข้างล่างก็เปลี่ยนด้วยตามเลยฮะตาม equation ที่เราพูดถึงนะหรือเราจะปรับตัวนี้ไปข้างบนก็จะเปลี่ยนไปด้วยตาม equation ที่ratio อ่ะที่เราเปลี่ยนไปได้มันไม่อิสระนะมันกลับกันอย่างนะมันสามารถเลือกได้สองอย่างโอเคlet's try it.
6.5ตั้งใจทำตั้งใจทำตั้งใจมากๆแต่ผมดูไม่ว่างมากเลยรู้แล้วก็เตือนกลัวคุณนั่งจ้องกับเล่ทีเลย ว่าอย่างนี้เรา4 ชั่วโมงไม่เสร็จเลย DC ออกมาได้ว่าจาก USB ไม่แล้วแบบคือแบบถ้าคุณจะทำเทปหาออกสาย DC เทปออกสาย USB ร่วงเลยพันแล้วคุณก็ปอกอะไรตามมาก็คือก็ทำกันอยู่เพื่อมาทำสิ่งนี้เพื่อก็ขอให้น้องปอกสาย USB แล้วก็เอาไปทำรู้สึกว่า EAC แม่งสู้ชีวิตมากเลย
EAC กูว่ามันเยอะแค่ตีไม่อยากใช้ ว่า EAC เป็นชีวิตมันสู้ชีวิตนะ เอาโดนช็อตกูเบื่อตัวที่พายเยี่ยมเลยคือไก่ทิ้งเลยแบบนั้นแล้วทำ คอมไว้ไม่ใช่เป็น EAC แบบหมดราคาที่แบบ ไม่ได้ สปอน ต้องสปอนเซอร์ ต้องที่ผ่านของ ไม่มีที่ผ่านมาตลอด ชีวิตนี้ไม่ได้สปอนคนลงทุนที่มีสปอนแค่วันเดียวนี่คือแบบอย่างเลย จะร้องไห้ มันอยู่ไม่ได้เลยนะแค่วันเดียว EAC สปอนเดียวกัน ลีแต่ไม่ใช่ทีม แล้วมีทีมขอสปอนไหม ที่เพื่อนเขาหมด แล้วทำไมทีมนี้เป็นสปอน ที่กูไม่หมดงาน ปกติเครื่องอื่นมันขึ้นแบบอาทิตย์เดียวมันหัก คนเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยด้วยแต่อันมันขึ้นแค่คนเดียว เดี๋ยวปีหน้าจริงๆต่อเลยไม่ใช่ปีนี้ เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ต้องแต่เครื่องไม่เสียเครื่องไม่ต้องไปลงใหม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวที่เซตติ้งได้เลย อะไรนะ พวกจะเป็นสปอนเซอร์ ใครเป็นไม่รู้ไม่เคยอ่านน่าจะปกติแต่เป็นผู้หญิงการบินไทย ผมทำอะไรไม่ถูกผมแค่ลองกด ที่ดีแค่เรากดในคุณไม่ถูกที่นั่น เพราะว่าสนุกอ่ะเพราะว่าสนุกอ่ะ คุยไหวถ้าไหว ที่ไทยเราใช้ที่เราคือเราก็จะทำให้จ่ายส่งทำงานไปแต่แล้วคุยมาเขาขอถูกเช่นไอจีมีเราเคยมีส่งลิงก์เข้ากลุ่มมาให้ เดี๋ยวก่อนใช้เครื่องอยู่ใช้เครื่องที่จะไปลองหาดูแล้วมันต้องเซ็ตนะซอฟต์แวร์ไม่เสียนะเดี๋ยวผมขอที่ถึงนี้กัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาอาจจะ ก็ใช่เครื่องที่แบบที่ ไม่คือว่าเขาไม่รู้จักเลยเข้าสู่เลยเข้าแล้วก็หลับ ชี้ที่นี่ชี้ที่ผิวนี่Okay. The other one is this one.
gear mechanism. Let's see. Look at this one. Now, let's see. Oh. Okay. Let's see, you have this one. See, we have summarily this one. Let's see, if my input is this one, let's say, it is my input. And this one will be my output. Let's say if we input this one, rotate this one. Look at this one, you have this one, let's say this link one. This one should be fixed, right? Link one, this one should be fixed. Let's see. And we have this one, this link two. Because of the opinion, opinion. This link two. Okay, let's see. Link one and link two should be level joy, right? Level joy. Okay, 1 and 2, right? 1 and 2 should be level joints, right? As well as link number 1 and number 3. This one, number 3, ring number 3. Should be level joy as well. Right? See? And link number 4 and link 1, link 4 and link 1 should be 4 and 1 should be prismatic joint. Right? This one and this one should be level joint. This one and this one should be level joint as well. This one and this one, slide this one, right? Should be prismatic joint. Right? Right? Prismatic joint slide this. If you assign only this,
It's not enough anyway. You see, look at this one. You see, if I want this one, see, I move this one. I'm moving this one. This small gear. You see? If you assign only this level joint, this only level joint, swimming joints. In that case, you have 3 input. You want to move this one, you have to assign this and this one, right? Move it by angle, different angle. But this one is not enough anyway. You want to input, it's like a screw joint. If you input this one, if you want this one to move along with this one and this one have to be gear joint. This and this has to be gear joint. So gear joint is connect between 2 level joint. Right? You screw joint อันนี้ compound เนี่ยมันประกอบด้วย offset กับหมุนใช่ไหม right but this gear joint between level joint and level joint right this one you have to need connection as well this one is rack and pinion joint we just call it rack joint อันนี้หมุนอันนี้ก็ขึ้นทิศทางเรานี่ไปอันนี้ this direction this oneใช่ไหมฮะทีนี้ you look at this one the ratio gear ratio anyway you see what if you know this D1 and this D2 what's the gear ratio for this one 31 it depends some they say D1 and D2 some they say D2 and D1 right ใช่ไหมฮะเนี่ย gear ratios it depends normally they say gear ratio should be less than 1 some books say I prefer greater than 1 I prefer greater than 1 in this case so D2 you go divide by D1 right but most of the books some textbooks they say gear ratio less than 1 actually but I myself I try to use bigger number greater than 1 right you know how to calculate D2 and D1 ทำไมถึงเท่ากับ2 หาร 1 หรือ 1 หาร 2 ทำไม gear ratio เท่ากันคำนวณเป็นปะnumber 2 หารกันได้ไหมใช่ไหม number 2หารกันได้ไหมทำไมถึงได้ไม่เกเรโชตรงนี้เนี่ยถึงเท่ากันเนี่ยรู้ป่ะคุณดู you look at this one you have circle here small one here bigger one here okay ถ้าหมุนอันนี้ไปใช่ไหม Look at this one ถ้าไม่มี slick it don't have slick this distance and this distance has to be equal right ใช่ไหม this one and this one to be equal right so I assign this one this R and this theta R1 and theta 1 and this L this L
L equal to R theta 1 ใช่ไหม โรเทตทั้งหมด ใช่ป่ะ ตามเขาบอกว่า and this one is R2 this one theta 2 L also equal to R theta 2 right R2 theta 2 right ใช่ป่ะ right so in that case R1 theta 1 equal to R2 theta 2 right so in that case theta 1 divided by theta 2 equal to R2 divided by R1 right หรือเท่ากับนะฮะ D2 divided by D1 right multiply 2ใช่ป่ะใช่ไหมเนี่ยเกเรโชใช่ไหมอันนี้ต้องหมุนเยอะกว่าเพื่อให้นี่ครบรอบใช่ไหมอันนี้คือวิธีการหา and number of tools also possible right ใช่ป่ะเพราะว่าอาจารย์ชนะสอนเกียร์คืออะไรฮะคือพิชระยะพิชนี่ไงเนี่ยคือเรียกระยะพิชอันนี้ก็ระยะพิชระยะนี่pitch radius ระยะ pitch radius จำนวนฟันมันก็อยู่บน pitch radius นะเพราะฉะนั้นจำนวนฟันก็เหมือนกับจำนวนดีคล้ายๆใช่ป่ะเพราะฟันทุกฟันมันเท่ากันใช่ไหมเพราะฉะนั้นจำนวนฟันถ้าสมมติเรามีฟันเจียนี่คือระยะที่อยู่บนนี้ก็มี50ฟันเพราะระยะนี้ก็คืออะไรฮะ d เส้นรอบรูป2 pi r หรือ pi d ต้องเท่ากับอะไรจำนวนฟันใช่ไหมจำนวนฟันคูณระยะเนี้ยใช่ป่ะเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะดีกับอะไรฮะจำนวนฟันคูณระยะนี้ระยะนี้ใช่ป่ะแปลว่าเทียบเท่ากับอะไรฮะ d2 d1 ระยะนี้ก็คือ pi r เนี่ยระยะนี้ใช่ไหมจำนวนฟันคูณระยะนี้ก็คือเส้นรอบรูปไม่ใช่จำนวนฟันเลยนะ Okay so you have the ratio between this one between you can use R2 and R1 or D2 and D1 did you know that dimension of this one so this one similar ratio of this one is something like this one right you have this distance right this one ระยะนี้สมมติก็หมุนตรงนี้ เล็กมาก ระยะนี้ มีตกมีแค่ ใช่ป่ะสมมติถ้าไม่มีสลิงนะมันเท่ากันใช่ป่ะระยะนี้ก็คืออะไรฮะระยะนี้ก็คือ r คูณเซต้าใช่ไหมก็เท่าตัวนี้เหมือนกันใช่ป่ะระยะนี้เพราะฉะนั้น distance from traveling this one is equal to this one ใช่ป่ะก็คือระยะ r นั่นเองพูดไปแล้วนะระยะก็เนี่ย Okay so look at this one if I have this one right this one let me show you this one see first of all you have let's say you need to draw this one this base is fixed ตั้งแต่มีแค่ขายเสีย this base is fixed คือว่ามีโนติดอยู่ที่ แล้วคุณเอาตัวเนี้ย rotation this one right between this place and this gear right rotation between this one and this one right rotation between gear นะ gear กับ base this one prismatic joint this one between this one right this and base
right? You have coincident phase as well as line here ใช่ไหมนะฮะต่อไป SI gear between this one look at this one you see compound you see you use gear joint ใช่ไหมถ้าพอเราเกียร์ที่3มาแล้วนะ you SI gear joint here gear joint level joint level joint ของอันนี้แล้วก็เลื่อน level joint ของอันนี้แล้ว level joint ของอันนี้แค่นี้เอง มันซ่อนอยู่ แล้วใส่ ratio ใช่ไหม input revolution เท่าไหร่ output revolution เท่าไหร่ลองดูดินะ นี่คืออะไรรักษา บอก2 pi r นั่นก็ได้แล้วก็2 pi r นี่ก็ เค ได้ ยคุณรู้เปล่า หรือบอก r 1 r 2ก็ได้ นี่ไง เพราะว่า2 pi มันคูณกันตัดกันเองใช่ไหม มันเหลือช่องเดียว หรือใส่เกียร์ ratio นี่เท่ากับ3ผมไม่บอกคุณต้องไปยังทำเองนะนี่เกียร์ ratio เท่ากับ3เพราะว่า2อันนี้มันเรดิเตอร์เรเดียนต่างกัน3เท่าหรือคุณใช้ตัวนี้ก็ได้ใช้ตัวนี้ก็ได้เลือกขอบก็ได้นะต้องไปลองเองนะเนี่ยนะนี่ก็ได้เลือกขอบกับเลือกขอบใช่ไหมโอเคอันนี้คือ this one is for gear the other one you need to select is rack and pinion it just it's called racks actually the full name is rack and pinion rack is this one pinion is this one okay similar compound you see is link between what rotation and prismatic here and rotation here see and ratio you can this R ratio anyway or you can use this one select this one just select only the circle that's all ไม่ต้องลองถ่ายดูต้องลองดูนะ once you have this one it's okay so in that case you see you have input this one revolve this one I have this one angle right อันนี้นะอันนี้มี angle หมุนนะ similar to this one also need to have angle this one ใช่ไหมเนี่ยก็ต้องมี angle เหมือนกันนะต้องสร้าง angle หมุนของมันนะเพราะ2 อันจะต้องมีนะต้องไม่ใช่เฉพาะนะต้องเป็น active joint ทั้งคู่มี active joint ทั้งคู่ this one also need to active joint prismatic joint you see you need offset as well as a control see you can use phase this phase and this phase as well แล้วบางที look at this one the direction of this one is okay หมุนอย่างนี้ถูกนะใช่ไหม I put slot there so that I can notice direction if this one move this one and that one move also this one in that case ratio you have to put minus ที่ ratio ใส่ minus นั่นเองได้ผลทางเดียวกันทิศทางการหมุนนะ look at this one you see look at this level joint I know gear joint if direction is not correct you just put minus in front that's all ถ้า direction มันดูแล้วมันขัดนะก็ใส่ minus ลงมาใส่ minus ที่นี่ก็ได้หรือใส่ minus ที่นี่ก็ได้นะ try rack as well ถ้ามันเคลื่อนที่ตรงนี้แล้วมันเคลื่อนที่ผิดทางก็อะไรฮะ ratio ก็ใส่ minus เข้าไปใส่ลบเข้าไปข้างหน้าโอเค try ดูนะผมให้ dimension ไปแล้วนะ
มันไม่กด M4 นะ เอาสี่กดเพื่อน เออก ดที่ไอ้เนี่ยผมก็งงว่าทำไม แล้วทำไมไม่กด M4 ไม่รู้ กดไหนก่อนผมไม่รู้เลย กดเลือกเทรดไว้แล้วมันจะมีเลือก M4 ไหนอ่ะ นี่ standard นี่คือชื่อหน้าอะไรก็ได้โอเค เรียกรับได้ใครได้ใคร ยานเนี่ย บรรดาฝากรับบัตรนั้นดูได้กันไหมว่าที่เรียน ไอ้ตัวพ็อกเก็ตมันเยอะจังวะ ก็คุณต้องคิดถึงอะไรนะถ้าคุณย้อนกลับไปแก้ยาวเอาไปเลยยังไงก็ตาม ใส่คู่เป็นอย่างนี้แล้วทำไปชิ้นเล็กๆก็จะเป็นอาจจะไม่ได้เป็นวง อ๋อเป็นมันจะมีอย่างอื่นมัน ได้นะ มันไอ้นี่โปรแกรมพยายาม geometry มันอยากให้ความสมูท แต่ไม่เชื่อฟิล์มมาคูแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะเว้ย ไม่ขอจีบวงกลมก็เหมือนเวลากดเทรดมองไม่เห็นเทรดเพราะมันแค่ไม่เรนเดอร์ใช่ไหม อ๋อมันเปลืองใช่ไหม มันเดือนแต่กูไม่ใช่โปรแกรมอื่นเรนเดอร์ ก็หาไม่ดีที่ดีเชื่อชัด สูงเท่าไหร่พิสตันตรงนี้เลย อันนี้คือไม่ทำ เพราะว่า เพราะว่าแค่มันเลยแค่เป็นอย่างนี้ ที่สูงเท่าไหร่เรื่องสามตอนนี้ เราเรียกมาจากไหนวะ ตีโกน ใช่ไม่เป็นคนก็มันมีอะไรกันก็จับต้องกันแต่แต่ละอย่าง ไม่ได้เห็นเอ้ยถึงนี่ว่ะ
ไอ้ถึงเป๊ะเลยด้วยถึงเป๊ะ ที่แต่โอ้กดไป อ่ะพี่ดู 15คือไอ้บทสุดล่าสุด แล้วก็ลงจะได้เงินสาม คือ14ไม่ถึงไม่ได้โกนหรอก แต่เราปิดตัวแล้วก็อาจจะผิดก็ได้ด้วย ไม่ใช่แล้ว4.75นะ4.75แกน แค่ข้ามสามไปก็เข้าทีจุดห้าก ดดิสรุปมันจะเรียกยังไงผมนี้อ๋อ4.75คูณแทน59ส่วนไม่ตรงเหมือนที่เรเดียนนะมันเป็นเรเดียนใช่ไหมเอ๊ะไม่รู้ ก็เริ่มเป็นตัวมันก็ต้องเป็นทูเสร็จไปจากลายเป็นทูเน็กแบบ
ใช้คอร์เตอร์บอลนะครับไม่แต่รู้ที่มึงทำอยู่ใช้ล็อกเก็ตดีแล้ว เขาจะบอกคือไอโมเองการใช้เขาจะบอกอยู่ พูดถึงในตัว โอ้ นี้ใช่ปะ ใช่คอร์เตอร์บอลซิงค์แล้วมันก็ต้องเชียร์เป็นไดเมเตอร์ไหนโซ่เลยใช่ไหมคอร์เตอร์บอลหมดเมื่อไหร่ได้เป็นไหนโซ่มันก็เป็นไดเมเตอร์โซ่ เขาจะฟังนะ ใช่ เอ้นี่ เอฟเอ็มเอ็น เป็นโซ่ไดเมเตอร์ผมเป็นคนไม่ อ่ะ เราเป็นโซ่ สมมติเรา look at this one you see ให้ตามเป็น look at this one let's see I haven't do anything I haven't do any to do assembly I want to test this is okay or not look at this one if I rotate this one you see direction of gear is not correct you see เห็นไหมทิศทางของเกียร์นะ is not correct right also look at this one rack one also is not correct you see เห็นไหมเห็นไหมlet's see it means that the ratio is different anyway. I mean direction is not good. Let me do from start for you. Let's say you have let me delete this one. Delete gear. I have the blue joy here. Let's say you have the blue joy, right? คุณเติมสาย level joy นะฮะ small gear this one and this one right ก็ this one นะฮะดู we have this axis and this axis of the holes to be the same right same direction right coincident face of the gear and face of this one have to be the same, right? Right? This one. Right. Hinge. My case, I use and control hinge, control. You can use angle the same, control, have to control. Between this plane, and this plane. And this space, and with this space. Axis of rotation will be this one, right? So that the heat and this will be control. Okay. For this one as well, you need level joint number 3. This one. You have between this big gear and base. You see, you have axis here, axis of the fixed place, right? And face between this face side and the other on this face as well. Hinge, look at this one. I use XY instead of I use this one. ใช่ไหมผมใช้อันนี้นะ This one, reference this one. ทำไมผมไม่ใช้อันนี้ I told you that last week. If I use this one and this one is still red, it means that there's some like singularity point. I just instead of shooting this one, I choose this one instead. Try it anyway. ลองดูนั่นเองที่ผมลองอันนี้กับที่มันเป็น0 องศา
แล้วมันมี security point ผมเปลี่ยนใหม่อันนี้แทนเพราะอันนี้หมุนต้องหมุนเหมือนกันใช่ไหม Try this one. This one. Okay. And exit this one. This one. I'm use this one from template anyway. Okay. And you have this one, 90 degree for this one. You see? 90 degree for this one. Okay. The other one as well. I have prismatic joint here. Okay. Look at this one. We have. I also choose prismatic joint from the template. We have coincidence between what axis age ของอันนี้กับ age ของอันนี้อันหนึ่งใช่ไหมให้จะมี coincidence ไหม You can use alternate. You can alternate selection ได้ใช่ไหมถ้ามันทับกันเนี่ยนะ coincidence between this space and this space, right? Next offset between this space and this space, right? This space and this space. This is 0 degree. ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนตำแหน่งก็ใส่ค่าไปได้ Okay, so you have this one. So this is 3 basic joint that you need. Next, I want to create joint between this one. If I using this one, it means that we need 3 input. This is 3 input need. We want to reduce just only 1 input. So we have to set one relation between this and this here, right? So that will be gear joint, right? So I can do this one. I use from template this one. I'm using gear joint this one, right? Gear. See, they're asking for rotation. ใช่ไหม2 อันใช่ไหม rotation เราก็เลือกแล้วฮะเลือกนี้เลยอันนี้ของ small gear หรืออันนี้ก่อนก็ได้นะฮะ small gear and the other one big gear, right? Okay หรือเปล่า invalid value that's okay. Okay เขาบอกว่า gear ratio ไม่ถูก Okay for this one I want to assign gear ratio. I can do this one, assign this one. Actually, you can key in number, or you can use this one. Select this age and this age, or this age and this age. Try it. Sometimes forget this one and this one, right? That gear ratio, right? Okay, so we have this one. Okay, boom, right? We have 1 gear here, right? Next, I want to be this one and this one will be rack, right? This one will be rotate. This one and what? And prismatic joint here, right? This one use template as well. Rack one. Rack this one. You're asking for, you see, distance. ใช่ไหม distance ก็ this one prismatic joint ใช่ป่ะ angle this one is gear big gear this one okay there's a gear ratio couple is not valid we choose this one I just choose this one you see select this one I choose the boundary of this one only that's only one you need okay so we have this one see let's see if we want to check this one I just move this one to attach to this one I just rotate this one see look like the gear ratio is different you see look at this one see this one
is different. So in this case, let me change the gear ratio this one. Okay. The first one is this. Let me check this one. I check this one as the first one, the big one. The second one, this one, small one. Okay. Now 3, you see. Look possible นะมันต้อง3มันต่างกัน3ผมใช้ big number ส่วนใหญ่นะเมื่อกี้เรื่องนี้ก่อนนี่ทีหลังอันนี้ผมเรื่องนี้ก่อนนี่ทีหลังครั้งนี้ดูนะ look at this one นะ see nice it's okay right แต่ direction ไม่ถูกไหมใช่ป่ะ1 ใน 3ไม่โอเคล่ะใช่ไหม direction ไม่ถูกทำไง let's see gear this one just put minus there ใส่ลบตรงนี้เลยมันยอมให้ใส่เปล่าไม่ยอมผมใส่ลบนี่แทน ลบนี่แทนนะโอเคนะเห็นไหมอันนี้โอเคเลยเห็นไหมอันล่างก็ทิศทางไม่ถูกเห็นไหมใช่ปะใช่ปะใช่ไหมฮะไม่ถูกเหมือนกันโอเค we just change the rack this one right I just add minus one of them add minus one เพราะเกณฑ์เป็นลบไม่ได้ minus one of them okay now look at this one okay. Okay now ใช่ไหมถูกแล้วถูกทิศทางเลยนะ Okay that's all so once you take this one and you want to create a command animation you see this one okay we just call the same right this assembly right this is called mechanical system design okay and I just call mechanism names check for equation see 3 command 0 degree of freedom right in that case you see so in that case you look at this one you see you have to reduce some of this one right so our no angle no length update you see so angle is for revolution 2 is for small gear okay see okay now you have this one see you can add limit if you want right by you can add limit if you want okay. Add limit you see this one let's say you can check this one I want them to only this one so minimum is minus 100 this one should be 460 right so you can change this one minus 100
this one 460. Okay. Okay. Now you have this one. See? That's all. See? See? We need this one. Okay, try it.แล้วก็ต้องดูซ้ายขวามันไม่เท่ากันมันไม่ตรงกลาง ไม่ใช่กดดันเกินไป กดดันไป มันต้องมีแค่2มันต้องมีแค่3ประเด็นนะก็ดู2,000แล้วก็มันไม่ไปวะโอเวอร์คอนเฟรนมันเยอะเกินไปทั้งที่มันเปรี้ยวเลยนี่ดูไปนะครับไปดูเลยดูตั้งไฟปิดเลยกับมันจะคือที่เดียวกันจริงไหมเอาเดี๋ยวให้เลย4 นาที
กินกันได้ ใช่มันไม่ต้องการ ที่เราเนี่ยไอ้ที่เป็นอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้ โหแล้วไม่ใช่มิลเลอร์ด้วย ใหญ่เลย มึงต้องลองใช้ยูเซอร์แพทเทิร์นดูง่ายยูเซอร์แพทเทิร์นคือมันตั้ง4 จุดมันตั้งจุดแล้วมันกดลงรอบเดียวแล้วมันเป็นอันนี้เลย ซื้อไป เห็นไหมครับเริ่มมามีโหเริ่มมา ทำจุดใช่ไหม เริ่มมามีจุดก็จุดทั้ง4 จุดเลยเลือกจุดใดก็ได้1 จุดเอามาทำโหแล้วก็กดยูเซอร์แพทเทิร์นเลือกโหต้องเลือกโหชื่อแล้วกดเลือกจุด อ๋อมันก็ทำให้ดูคือชื่อแต่ละที่ เรามาดูอันนี้ let's see this one let's see you need to create part 1 2 3 4 5 of them right one is called base one is called leveling wedges sliding wedge the other one lifting wedge the other one is alignment plane alignment plane okay and here this one is a screw okay actually if you see the presentation I do give you a lot of detail to do this one right you know detail to do this one so you can try by this okay but if you do this one based on the dimension that I provide you you have crash อย่างเงี้ยถ้าคุณทำนะ look at this one you see you have crash how to check crash for this one อย่าลืมนะใน presentation ผมมีดีเทลหมดเลยทำพวกเนี้ยนะ how to check crash this one look at this one you see crash okay between all component anyway check กันหมดเลย this one boom we have crash there เห็นไหมเกิด crash ขึ้นมา crash ที่ตรงไหน crash ที่ตรงนี้ see there's crash here เห็นไหม crash here and you have let's say for example in this one if this is an exam problem let's say this crash if you have crash one of them is one point เพราะว่าอันนี้คือความเสียหายอะเสียหายใหญ่ in this case you need to modify you can do modify both sides you look at this one this is between this and this right this and this right look at this one you can close this one and see there's overlap there see because you see the whole of this align with this hole right center hole this one align with center hole this one right okay then make this one collapse crash this one you can change either one let's say crash look at this one crash is about 1 millimeter so from the crash you see so I want to modify I can modify this one or I can modify this one if I want to modify this one this base or this base I can do this one by look at the base I can modify now in here see I'm going to now we are in mechanical design right we're going to art design for this one for the base you see and if you see that you have to sketch here
rotate this one, right? I want to reduce this one to 7. Sorry. Okay, so now I reduce to 7. Okay, so this one. Okay, I just go back to the SB level again, right? See, SB level, now it's SB level. We want to check crash again, this one. See, between all component, boom, no more. Oh, still have this one. Still have this one. So you have to change the fillets between this one, right? That's all. That's the way to do, right? You can once you do it, you need to reduce this fillet. Okay. What you do is when you save, it automatically save everything. Overwrites all the files. Okay. นะเพราะฉะนั้นถ้าเซฟปุ๊บมันก็ทับไปเลยทั้งหมดนะต่อไป Okay, so that one thing that I would like to mention. You need to try what this one. I mean the cylindrical joint. No, this one is screw joint. This one. Have screw joint here. Sorry, เปิดลบแล้วนั่น See, look at this one. I don't have. Look at this one. I don't have any screw joint here. Look at this one. I use cylindrical joint as well. นะฮะผมใช้ cylindrical joint แทนนะเวลาคุณลองมันใช้ screw joint ระหว่างนี้นะ cylindrical joint. You have you see between this one, see this between this and this is prismatic joint, offset 1 ใช่ไหม offset ตรงนี้1นะ prismatic joint เนี่ยนะ offset อันนี้ดูนะเนี่ยนะ offset 1นี่มันหน่วยแล้วเมื่อกี้จำไม่ได้เป็นหน่วยOkay, sorry. Offset this one, 1. This one, sorry, ถูกแล้ว 1. This one, 1. แล้วก็ลายแล้วก็ offset command อันนี้เป็น command. Offset อันนี้กับอันนี้เป็น command. เป็น offset ทิศทางนะ right this one and this one also look at this one and this one just only center รูตรงกลางนี้กับรูตรงกลางนี้ had to be aligned ใช่ไหมสมมติว่าอ่านนะรูตรงกลาง this hole and this hole to be aligned, right? So we go this way. This one. นะรูนี้กับรูนี้ align นะ Okay นะแล้วก็ this one this the other one is prismatic also between these two นะสองอันนี้ prismatic นะเหมือนกันมีแค่ offset ระยะนะ prismatic face to face ระยะตรงนี้1 มิลเหมือนกัน
coincident ก็ผิว two face ผิวบนกับผิวล่างนะผิวบนกับผิวล่างนะโอเค Extremely joy as well as you see I tried this one we set this one as a rigid I put this one okay I attach this one rigid between this one attached rigid together จะไม่มีต้องหมุนนะเพราะว่า assume ถ้าเราทำนี่ให้มัน rigid ต่อแล้วนะ okay and you have prana between this place right yeah base and leveling device right this oneสองผิวนะ this one this base and this base ขึ้นลงตามแนวนี้นะ and this base นะทั้งสองอันนี้ระหว่างจอยอันนี้ระหว่างจอยนี้กับน็อตสกรูนี้ให้มันติดกันดูงานติดกันนะเป็นปลายด้ามนะ ใช่ไหม Reciprocal อันนี้ใช้ rack กับ pinion rack นะก็คืออันนี้หมุนอันนี้เคลื่อนที่ใช่ไหมเนี่ยระหว่าง cylindrical joint นะระหว่าง cylindrical joint ถ้าคุณจะเปลี่ยนนี่เป็นนั่นก็ได้นะprismatic joint อันนี้กับ cylindrical joint เมื่อกี้นี้ก็กลายเป็น rack ได้นะก็เหมือนกันนะหมุนแล้วขยับนี่ก็เป็น rack ได้นะก็ใช้ rack ได้โอเคหรือก็จะเปลี่ยนนี่เป็นนะฮะสองอันนี้เป็น screw joint ก็ได้นะนั่นเองโอเคลองดูนะลองทำดูสำหรับงานอันนี้นะสมมติผมเอาเพลงลบทิ้งก่อนเอาไฮเพลง to view เอาไฮเพลงนี่นะinput เราคืออันนี้นะหมุนนะหมุนนะดูผมหมุนนี่นะเห็นไหมหมุนนี่นะสังเกตดูนะผมหมุนตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำนะเนี่ยคุณหมุนเนี่ยคุณดูดิหมุนเนี่ยพอเราหมุนอันนี้นะหมุนอันนี้เนี่ยจอยนี้อันนี้กับแกนนี้กับแกนนี้ต้องลิจิตกันใช่ป่ะเพราะฉะนั้นหมุนเนี่ยหมุนตามไปพร้อมกันสามนะอันนี้กับอันนี้กับอันนี้นะโอเคเนี่ยเพราะถ้าเราหมุนเนี่ยแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอะไรเรียกว่า joy ใช่ป่ะอันนี้เป็นอะไร prismatic joy อันนี้ fix ข้างนอกเนี่ย fix ใช่ไหมอันนี้ fix this fix all fix together this fix
fix fix fix together คุณ fix อันนี้ก็ได้แล้วก็ได้จิตเลยใช่ป่ะแค่นี้เองง่ายๆไม่มีอะไรเลยนะเพียงแต่ว่า dimension ผมให้มันแค่กล่องแก่งนะฮะเพื่อให้คุณแหละฮะไปลองดูนะเดี๋ยวจะใกล้เวลาจะให้ดู dimension จริงๆงานจริงๆมันเป็นอย่างเงี้ย dimension มันต้องแปลได้อยู่ดีแล้วก็ดูให้ดูประมาณคร่าวๆไซส์ประมาณแล้วคุณต้องแก้ไปด้วย during the assembly โอ้เดี๋ยว crash ลดตั้งหน่อยปรับตั้งหน่อยเพราะเราอ่านผิดอะไรเงี้ยใช่ไหมมี crash เปล่ามีแน่นอนเนี่ยมีหรือเปล่าเดี๋ยวดูดิสิไม่มีนะแต่ถ้าคุณทำตาม dimension ที่คุณรับคร่าวๆลองดูนะ crash เพียบเลยดูดิแล้วเราก็ฝึกให้คุณรู้จักการแก้ที่แก้การแก้แล้วของจริงเป็นอย่างจริงว่าทำงานเนี่ยในที่ผมสร้างมาแล้วก็อย่างนี้นะลองทำดูนะโอเควันนี้แค่นี้มีคำถามอะไรบ้างฮะ Is there any question?อะไรนะแล้วตอนนี้ก็เป็น แล้วไม่ต้องอ่ะเหมือนครั้งนั้น เปิดที่จะครับ มาคำถามเลยคำถามเลย พอดีมีช่องหนึงเห็นไม่มีสกอร์ครับ อยากรู้ว่ามันคือเป็นช่อง ไม่ อะไร ต้องดูอ่ะถูกแน่นอนไม่ต้องดู นะครับ ถูกแน่นอน แล้วไงไม่สะดวกทริปภาพแปลว่าอะไร ไปทำ CSR เนี่ยอาจารย์ไปสอน หมายถึงว่าแล้วที่ปรึกษาคืออะไร อาจารย์ ต้องไปด้วย ครับ แก่แล้ว ธันวาคม อะไรนะ ไปเดือนธันวาคม12-14 โอ้โหผมเพียบเลย12 14เนี่ยงานเพียบให้ดูดิแม่งเพียบเลยแล้วไปที่ไหน ไประยอง แก่จะไปแล้วแก่จะไปแล้ว อาจารย์มี advisor แนะนำไหมครับตัวขอใครก็ไม่มีใครไปเลย ไปกี่คนอ่ะทั้งหมด รอแล้วก็ โอ้โห100 คนแล้วเอาจานคนเดียวเนี่ยนะตายเลยแล้วเดี๋ยวเกิดรถไฟไหม้ทำไงวะ ก็ไม่เกิด ไม่แล้วใครเป็นคนจ่าย อีกแต่ ไม่หมายถึงว่า จัด ใครเป็นคนจ่ายตังค์ จ่ายตามคนเป็นของมุกกับไอที อีกแต่ 100 กว่าคนเหรอตายเลยแล้วไปทำอะไรวะ เป็น สอนอาดูโน่น้องๆครับ อ๋อสอนอาดูโน่เอ้ยอย่างนี้คุณต้องเอาสุรัตน์เขาเป็นนั่นคือไม่ใช่เหรอผู้บริหารสุรัตน์ที่สอนแลบอ่ะ สุรัตน์กายภาพเหรออาจารย์สุรัตน์ กายภาพเอ้ยก็เคยสอนพวกนี้เหรอสอนแลบมั้งเหรอ อ๋อไม่ใช่ค่ะแต่ว่าหนูรู้จักอาจารย์สุรัตน์แต่เขา เอ้ยเขาไม่เคยเรียนแลบเรียนเนี่ยปีหน้าเดี๋ยวจะนั่งพูดต้องเรียนเอาสุรัตน์ไปชอบไปแล้วชอบไประยองเขาชอบไปนั่งระยอง เขาเป็นอาจารย์ภาคที่อะไรหรือว่าเขาแค่สอน เขาแค่สอน แต่เขาก็เป็นอาจารย์ภาคได้ไม่เป็นไรเลย รู้จัก บอกให้อาจารย์สุรัตน์ไปเพราะชอบต่ออาร์ดิโน่ด้วย ก็แต่ คิดนิสิตเนี่ยอาจารย์หนูเพิ่งรู้ว่าอาจารย์สุรัตน์เขาสอนเลยแต่หนูไม่ เขาสอนเดี๋ยวคุณเรียนปีหนึ่งหรือปีละปีสองนะเดี๋ยวปี3เทอมแรกได้เรียนละ แบบอะไร มันจะมีแลบ1 แลบ 2อ่ะแลบแรกนะ
ตอนนี้ก็มีแลบยังโอเคอาจารย์หน้ามีแลบนี่ปีสองเทอมหนึ่งใช่ไหมเทอมสองปีหน้าเทอมหนึ่งเนี่ยรัฐสอนพอดีจะบอกว่าเนี่ยอาจารย์จะสอนเทอมหน้าอยู่แล้วไปเป็นที่การ ได้ค่ะ แล้วก็ชอบไประยองมากเขาชอบไประยองมากเขาชอบมากเขาชอบไปอะไรนะไปเช่าบ้านอยู่แหมอารมณ์ติดที่ระยอง งั้นดีเลยค่ะไปหาอาจารย์ ยังมีช่วงที่ตัวอยู่ ได้ไป ได้ หา ค่ะ ดิเอาหนุ่มมาดีกว่า เอาแก่ๆไปทำไมคุณว่า อาจารย์รณพีก็ไม่ไปไม่มีใครไปค่ะเปาโล สุรัตน์ ได้ค่ะ แหมพวกนี้เขามีครอบครัวแล้วก็ไม่ไปไง ไม่รู้กูติดวิกเยอะ เอานิ้วใส่เข้าไปอีกไงวะไม่วันทำไปแล้วไม่ทำดีกว่าไม่ใส่ขึ้นได้ถึงเกิดที่ผมได้ กูเดาว่าตอนนี้ผมมือตำแหน่งไม่หมุนไอ้ล้อกับไอ้นวดไม่เข้าใจความไม่ใช่อะไรวะเรื่องการความกลัวเลยปกติมันเป็นขึ้นไม่ทำชิ้นนี้ก่อนเลยนะเดี๋ยวขี่อันนี้แบบที่อันนี้
ปืนไหนนะ จะเป็นงานกระต่ายคนสีเป็นไม่ใช่ กูอะไรไม่บอกกูเมื่อกี้คือกูกำลังคิดว่า10-20เซนติโออ่ะกูกำลังคิดอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น จะไปกินกระต่าย กระต่ายที่ไหน จบ ไม่อย่ายิงกระต่ายตีช้างกระต่ายตัวเล็กไป เพราะว่าตั้งเรียนผิดทีม ใช่ เป็นจิงโจ้ไอ้ที่ต้องเรียนผิดเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวเลยเพราะว่าอื่นใช่ไหมมันจะมีพิมพ์ติดอยู่เดี๋ยวมันจะมาแต่มันเฉพาะเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันแบบมันสวนมันแบบฟิกแบบลูสลี่มันแบบ no fiction อ่ะมันเลยต้องแบบให้เรียนตัวสีนี้เพราะแบบหลักการแกนอะไรพวกนี้มันต่างกันอยู่แล้วทุกอย่างนี่มีสตูดิโออุ้ยชินนะแต่อย่าลืมนะแบบไม่เที่ยอย่างนี้มันจะมีวัชชื่อมันให้ดูข้อต่อไอ้ที่มันเป็นข้อต่อตรงนี้ใช่ไหม มันอัปเดตไม่ได้วะ มันจะมีร่องแบบหวานๆอะไรเงี้ยที่แบบมัน38แต่นี่ก็ยืนแล้ว มันจะมีร่องใช่แล้ว เนี่ยไอ้ร่องเนี้ยมันมีสำหรับตรงนี้เว้ยแล้วในรูปแบบมันไม่มีเว้ยแต่กูไปดูออริจินอลมา มันเขาใช้ตรงนี้ เราใช้ตรงนั้น ใช่ อ๋อมัน เหมือนไงก่อน ก็สงสัยว่าทำไมมันอัปเดตไม่ได้หรือมันอัปเดตเป็นยังไงมันอัปเดตไม่ได้ หมายว่าถ้ามันอัปเดตไม่ได้แปลว่าทุกอย่างมันอัปเดต มันบึ้มแล้วทีนี้โอเค ต้องการอัปเดตอะไร แล้วเวลาพอดีจะเอาอันนี้ยัดเข้าไปเองทำไม่เป็น ก่อนที่จะย้ายแล้วเราดูได้เห็นไหมว่าไอ้ตรงที่ยืนออกมาตรงนี้ แต่งตัวดี ก็อยู่ รายวิทยาขนาดนี้ จริงๆควรอินซิเดนต์ใช้แอคซิสต์อย่างเดียวแต่จะให้มันแบบแต่การควรใช้คอนแทค ได้แล้วนี่ เป็นสีแล้วเฉพาะใน assembly จะเหมือนว่าแบบตอนปิดมันก็ได้มันจะใช้ระหว่างที่มันเปลี่ยนอันหนึ่งปกติเปลี่ยนในพาร์ทแบบนี้ก็ใส่สีคือเหมือนแบบทุกวันเปลี่ยนในพาร์ทได้ใช่พอเสียไปแล้วก็หายเดิมassembly ก็หายคือมันสีมันเฉพาะสำหรับเราดูมันจะต้องระวังต่อสีรอบเพราะแบบตอน export มันก็เป็นเหล็กเนี่ยมันไม่เป็นไปไม่ได้แค่หรอเสร็จได้ที่ชั่วโมงมึงทำเป็นพาร์ทเสร็จแล้วใช่ไหมออกมีก็แบบนี้ไม่เกี่ยวเลยมันแค่อยู่ในมุมเดียวต้องกระโดดเลย สงสัยว่านี่แก้ไงเคยเจอกัน เลเวลลูดแปลว่าแบบอินคอนซิสเทนต์แปลว่าแบบมันไม่ตรงกันเรื่องแบบบางอย่างมันขัดกันอะลอจิกแปลว่าเลเวลลูดแปลคือมันจะชิ้นนี้ทำได้อะไรซิสเดียวกันโอเค แต่ในโลกนี้ไม่ใช่ได้อยู่แล้ว สูงไม่ควรจะ ไม่ควรที่ มันไม่ ไม่ควรจะมาเกี่ยวข้องกันเลย มันเกี่ยวกับถูกแต่มันไม่ควรจะแบบเดี๋ยวมันมาจากทางอื่น แต่เราว่ามาจากอันนี้กับอันนี้ ไอ้ตรงนี้มัน ผิดด้าน มันผิดด้านตั้งแต่แรกแล้วเราคนเห็นตั้งแต่แรกแล้วคือเราพักมาที่นี่เอาอันนี้มาชนกันใช้คอนแทคหรือว่าผูกเอาจริงถ้าจะให้หน้าแตกกันอะไรดีจะเป็นซีเดนใช้เป็นนี่ไปเลยคอนแทค
แล้วก็แทงกินมันชนใส่ไป หรือเปล่าถ้าสงสัยว่าถ้าทำไปเสร็จเนี้ยทำอีกงานป่ะก็จะมีจบเลย จะไม่10 นาทีนะ เราทำให้มันรันนะ ทำให้วันก็ใช้ไอ้เมื่อกี้หมุนเอาเอง ไม่ถ้ามันหาจะไม่ถูกจะทีได้ทันทีเลย แล้วทันทีแบบไง ก็คือแบบถ้ามันทำตอนตั้งจะไม่ถูกแบบคือมันจะรันได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย แต่ถ้าผิดอ่ะ ถ้าผิดก็อยากไปแก้เซมบี้เลย โอเคเอาให้มันไม่มีเลยเลยต้องข้อต่อเราคิดหลักการลอจิกอะเข้าใจเราเอาวัดเชื่อมมาหลอกใช่ไหมเราไม่ต้องการให้ตรงนี้ทุกอย่างเป็นนั้นเราต้องเอานี้ใส่เองเอาถูกอ่ะถูกถูกมันเป็นจิตเองอะไรวะ คือกูรู้มันต้องไปลิจิตแต่กูไม่รู้จะทำคนอื่นให้ไปลิจิต จริงๆคณะมันต้องโคอิซิเดนต์กับไอ้ที่หายไปมันจะต้องกลับมาก่อน ทีเนี้ยที่อยู่ในนี้มันต้องคนที่เล่นตรงไหน หายไอ้ชิ้นบนสุดก่อนได้แล้ว อันนี้ป่ะ รูนั่นแหละมันจะติดเพอร์เฟกต์ แต่มันไม่ได้เป็นกลมๆนะ ไอ้พวก หรือมันต้องอันนี้ผิดแน่ๆเลยต้องกลม ไอ้ตรงนั้นนะถูกมันโคอิซิเดนต์ไอ้นั้นมัน10ถ้าเราดูแบบแปลนตอนนี้14แล้วตอนนี้14มันพอดีเป๊ะเลยมันใส่เข้าไปได้เลย ๆวิธีทำก็คือต้องใช้คอนแทคให้เรา ไม่มีคอนแทคโคอิซิเดนต์อย่างเดียว เราสมัครแค่เรา แกนนั้นใช่แกนนั้นกับแกนนั้นโอเคคราวนี้มันตรงแล้ว ยกลงมา แต่อย่างต่อไปเห็นรูไหมลองดูแบบแปลน ให้มันตรงกัน ถ้ามันตรงกันแล้วเราต้องสอบเข้าไปจากนั้นเรากดคอนเซนต์อีกอันหนึ่งคอนเซนต์ก็ได้สลับกันอย่าลืมนะเอาออเดอร์สำคัญ เขาเลือกของ ชิ้นที่เราชิ้นที่ไออันแรกอะที่เรากดใช่ไหมมันจะเป็นอันที่เราต้องการให้ขยับอันที่สองจะเป็นอันที่ฟิก อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าเรากดอันนี้ก่อนแล้วไปอันนี้มันก็จะอันนี้ก็จะลงไปเลย เกณฑ์แสดงว่าเราต้องฝึกเห็นตั้งวันนี้ก็อยู่ข้างบน ไม่ใช่ออเดอร์อย่างมันออเดอร์เลือกแต่อันนี้ไม่สำคัญ ทำไมนี่กันนิด มันต้องตรงกับไอตัวนี้ไม่ใช่ตัวนั้นมันต้องทำมันใหม่เลยเห็นไหมว่าอันนี้มันเป็นแบบ transparent เลยแต่เราไม่สามารถเลือกได้เพราะว่าประเภทมันไม่ตรงกันเราต้องเลือกดีๆไปเลยดีๆอันนี้แล้วกดโอเคไปเลยแล้วทำมันใหม่ แสดงว่าต้องดาวๆให้แปดเลยดีกว่า มาเลือกอะไรก่อนเพราะเราต้องการให้ชิ้นนี้ขยับ แต่ปกติแสดงว่าที่กดเสร็จเพราะว่าพอเรากดอันนี้ก่อนอันนี้ขึ้นไปแปดตรงนั้นก่อนแล้วก็กดเสร็จมันจะแก้ ประมาณนี้อันนั้นไม่ใช่ปุ่มรีเซ็ตปุ่มอัปเดตนั่นแหละจากนั้นต่อมาเราเอาข้อพิมพ์นั้นไปสอบทำให้สิไม่ใช่ สอบเข้าไปตรงกลาง เราก็เลยทำให้ชีวิตง่ายขึ้นหายไปก่อน ทำให้หายทำไมวะ ให้เรากดเลือกชิ้นนั้นชิ้นนั้นสอบเข้าไปอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าระยะมันต้องเท่าไหร่แต่เราสอบเข้าไปเองแบบให้มันอลายกันอย่างนี้ ถ้าสอบก็พอแล้ว สอบก็พอแล้วแล้วก็ลองหมุนดู
ควรจะหมุนได้เลย ถ้าเทียบความจริงแล้ว เราเซฟก่อน เลือกแต่ถูกเลย คือเวลาเราแปะแกนนะหมุนอันเนี้ยมันแค่แบบแปะไปเรื่อยๆไงแต่เราต้องเลือกด้วยว่าเราต้องการให้อะไรหมุนเพราะฉะนั้นอย่างกดเฟซอันเนี้ยแต่ว่าเราต้องการให้เฟซนี้หมุนแล้วคราวนี้เราหมุนดูเสร็จแล้วด้านบนแต่คราวนี้ด้านหลังยังไม่หมุน ก่อนอีกชิ้นอะไรก็มันหน้าหลังฟิกฟิกมันจะต้องฟิกใช่ไหม มันจะมีเขาจะเรียกว่า relative fix คือเป็นปกติถ้าเรากดฟิกใช่ไหมเราก็จะแบบอยู่นิ่งๆเลยไม่ทำอะไรเลยต้องการทำงานแต่ว่าในคือลองคิดดูแบบเหมือนกับในฟิสิกส์อะถ้าแกนมันติดอยู่ด้วยกันอะเวลาเราหมุนใช่ไหมเวลาทีบอะถ้าเราแบบอยู่ตรงเนี้ยมันจะดูเหมือนแกนเราไม่ได้หมุนเลยมันเหมือนกับเราอยู่นิ่งแล้วแบบสิ่งรอบข้างเพราะฉะนั้นอย่างนี้ที่เราทำได้ก็คือใช้อันนี้กดใช้อันนี้ relative fix ลองนะอันนี้ใช้อันนี้ fix อันนี้ก็คือแบบ fix together อยู่นิ่งๆด้วยกันไม่ขยับอะไรเลย โอ้โหแต่ถ้าคือไม่กดนั้นคือพังเลย ใช่ อันนี้ relative ก็คือในให้มันติดกันประมาณนี้ ถ้าสงสัยว่าคุณจะติดอ่ะอ๋อคุณกดมันคือกดทุกอันใช่ไหม กดตรงนี้ก็อันก็คืออันนี้กับอันนี้ก่อน อันนี้คืออย่างแร ต้ ก องเอาอันนี้กดอันนี้ต่อ ถูกต้อง ผมรู้สึกว่าคุณพูดดีกว่าที่คุณสั่งสอนมาโอ้โหเลย พี่รู้โอเค อันนี้มีเริ่มไม่รู้มันทำไมแต่อย่างแรกตอนนี้ทำอันนั้นแล้วก่อนนี้ทำอันนั้นเอาอันนี้ให้มันอะไรกันก่อนทำอะไรเพิ่มแบ่งไว้ใช่ตรงเนี้ยแบ่งไว้ อ๋อ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เรากดตัวอันนี้ เผื่อเอาอันนี้ไปติดกันก่อนอื่นชิ้นนี้ทำไง ชิ้นนี้ ใช่มีอะไรอะไร กลับไปดูดีกว่าต้องมาดูอ๋อมันสามารถกดได้หมดได้ใช่ไหม มันได้แบบที่เรามีอะไรกันนะไม่ได้ทำอะไรด้านบนใช่ไหม ด้านบนไม่ ไม่มีใช่ไหม กดดูดีกว่า มีความรู้สึกดีแล้วคือทางด้านบนแล้วเกิดทำให้ตรงนี้ทำอะไรกันพอตรงนี้ตอนแรกคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าแบบรูตรงนั้นมันต้องลงตรงนี้แต่จริงๆมันไม่เที่ยมากมันแบบถ้าลอง กันมากเลยนะเว้ย ซึ่งเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันจะอลายไว้แต่ลองดูดีๆเห็นไหมอันนี้มันไม่ตรงกันแต่ตอนนี้คำถามคือทำไมขยับอันนี้แล้วทางก้อนมาขยับ ทั้งก้อนมัน ใช่เพราะว่ากดชิ้นนี้มันควรจะแบบรีมูฟฟรีได้เลยนะกว่าความก้อน เพราะเมื่อกี้เราเพิ่งติ๊กไปแล้วติ๊กไอ้ ถูกต้องไม่ดิเมื่อกี้กดแคนเซิลไปก่อน เซนเซอร์ไปก่อน เพราะว่าเมื่อกี้สังเกตว่ายังไม่ตรงกันหรือว่ามันเบสิกชิ้นนี้ชิปยังไง ชิ้นนี้ใช่ไหม นี่คือก็คือมีดูด้วยกัน ผมสงสัยว่าเฟซทูเฟซกับไอ้ตัวคอนแทคต่างกัน มันแค่แบบแค่แบบ practice ที่เป็นที่ดีกว่าใช่แล้วแล้วก็ ไม่ได้ยังไง ตอนนี้มันติดครับอันนี้ตรงนี้ก็ไม่ควรจะติดอย่างนี้ ชมแบบแฉะ ชานี่มันเข้าไปเลย แบบไอ้เขียวไม่อยากปะ ติดดีการอันนี้มันก็กดติดเลย ไม่ขยับไม่สับก็คือก็ที่เหลือขยับไอ้ชิดนั้นไม่ขยับขาดไอ้นั่นไอ้ที่ขยับจะเป็นไอ้เหลืองๆแล้วก็แดงๆแล้วก็แกนดำ มันต้องไม่เป็นเฟซมี แกนเหมือนต้องขยับไปมันจะ อ๋อ มีแกน คือย าว เมื่อกี้มันเป็นเฟซนี่ ใช่ ชามันก็เลยแบบยัดเข้าไปเลย โอ้โห หรือไม่ขยับมันต้องเป็นตัวหัน แล้วไม่ดิ
มันไม่ได้ติดกันด้วยซ้ ต้องขยับ ที่ แล้วต้องขยับแบบตัวหนึ่งหมุน